inggang minanto ko to maka indah bebujul hendak batakon sopan kada batakon nak tahu setumat mangulih sumat mangulih ke belakang parut bebujul. Jadi nang janang minanto di dalam hati ini kalau sampai kita ingat mati kita pasti senang beribadah. Dasar bujur ulun kalau setiap ke Kalimantan nih setiap kali tulak kegenangan mati di pesawat tujar 95% nyawa dipertanyakan. Di mana nyawa nih? 5% juga lagi di kantong kita. Nang ada di raga kita 5% juga lagi. Tipis harapan. Karena kita ingat bahwa nyawa kita ini sampailah ke Kalimantan nih. Maka ulun di pesawat itu kada belepas tasbih. Maka tebuk tasbih nih. Katik terus bekicing mata tapi hati ini ingat Allah. Istighfar kada kehitungan lagi. Sekali dari bandara menuju ke rumah Abang Ilham tadi kadingan lagi ngetik tasbih. Kenapa? Karena kurang ingat mati. Karena di bawah kemana gugurnya? Amun di atas nginto gugur antara dua mungkin jadi tapai jadi tampuyak juga kan aja jauhkan bala lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat yang telah hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Dan terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada sahibul majlis Bapak Haji Sanusi sekeluarga yang telah memberikan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat menghadiri peringatan haul sekaligus diadakan halal bihalal di tempat ini yang tadi sudah sama-sama kita dengarkan disampaikan oleh guru kita tentang manakib daripada Tuan Syekh Muhammad Arsyad yang kita sering menyebut Datuk Kelampayan. Hikmah yang kita harapkan mengadakan peringatan haul, membaca manakib baik beliau di masa hidupnya agar kita ini betul-betul dapat menempatkan orang-orang soleh di dalam hati kita. Karena beruntung bagi kita yang dapat meletakkan orang soleh di hati kita. Tapi lebih beruntung kalau kita ada di dalam hatinya orang-orang soleh. Maka di zaman dulu ada seorang wanita bibinian hendak banget meletakkan dirinya di dalam hati orang yang soleh. Datang ke rumah tuan guru, sudah datang bulik bertinggal sapu tangan. Sengaja sapu tangan ditinggal oleh tuan guru ini. Setelah bibini ini bulik, ternyata tetamu sapu tangan. Terpikir tuan guru, ini sapu tangan mesti bibini tadi ampunnya. Lalu disimpan di sidin, diandak di tempat nang agak tinggi, nang kada terjangkau oleh kekanakan. Kalau ku dilapkannya kehingus, maka diandak di atas. Dengan harapan kalau bibini ini bebulik pulang, karena nyaman mencari ikan
dijulung kembali. Rupanya bibi ini kada bebulik lagi mengambil sapu tangan karena sengaja ditinggal. Jadi tuan guru ni asal pagi patang titihi sapu tangan keganangan di bibi ni itu. Kena esok titihi keganangan pulang. Akhirnya lama-lama bibi ni itu ada di hati Sidin. Ternyata bibi ini diangkat Allah menjadi wali kutub. Itu baru meninggal sapu tangan. Bayangkan kalau meninggal duit seikat. Aduh, sapu tangan. Da ulun bujur besurahnya. Artinya apa? Berusahalah kita nih meletakkan paling tidak orang soleh ada di hati kita. Karena Nabi menyuruh akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya paman akramahum fakat akramallaha wa rasulahu. Ujar Nabi, muliakanlah olehmu ulama karena ulama itu pewaris daripada Nabi. Kalau kita memuliakan ulama, maka sungguh kita memuliakan Allah dan memuliakan Rasulnya. Tempatnya di mana? Di dalam surga. Kalau kita betul-betul memuliakan ulama. Mana ulama warasatul anbiya? Pertama, kalau di dalam kitab Nasaihul Ibad tandanya ulama warasatul anbiya kalau dipandang menularkan manfaat, kalau dipandang menyenangkan hati, kalau dipandang membuat dingin hati kita. Jangankan orangnya, gambar Sidin saja dipandang itu menyenangkan hati. Makanya yang punya majelis gambar-gambar orang hebat dipasang keliling. Kenapa? Karena menyenangkan hati. Nang ada-ada nih gambar para aulia Allah. Kuli lihat adakah gambarku dede? Berarti belum masuk wali kita. Karena kita mandang itu nyaman sudah hati. Itu tanda warasatul anbiya. Yang kedua, kalau beliau berkata, katanya tuh kalau diperhatikan menyentuh hati, bujur. Karena Sidin bercakap berdasarkan ilmu, karena Sidin bercakap berdasarkan kasih sayang, bukan karena kebencian. Kada. Makanya kalau kita pikir cakap Sidin bujur. Tuan Syekh Muhammad Arsyad berkata di dalam kitab Sabilul Muhtadin yang ulun ketemukan, ujar Sidin sunat sangat bagi kita ini selalu mengingat di hati tentang kematian. Makanan disambat Sidin tadi berdahulu udah. Kaplingan ku ambil din sudah kayak apa lagi. Ujar Sidin ingat mati. Cakap Sidin ini bujur. Kenapa? Karena kalau kita ingat mati kita pasti senang beribadah. Dasar bujur. Ulun kalau setiap ke Kalimantan nih, setiap kali tulak kegenangan mati di pesawat tujar 95% nyawa dipertanyakan. Di mana nyawa nih? 5% juga lagi di kantong kita. Nang ada di raga kita 5% juga lagi. Tipis harapan. Karena kita ingat bahwa nyawa kita ini sampailah ke Kalimantan nih. Maka ulun di pesawat itu kada berlepas tasbih. Maka tebuk tasbih nih. Katik terus bekicing mata tapi hati ini ingat Allah. Istighfar kada kehitungan lagi. Sekali dari bandara menuju ke rumah Abang Ilham tadi kadingan lagi ngetik tasbih. Kenapa? Karena kurang ingat mati. Karena di bawah kemana gugurnya? Amun di atas tuh gugur antara dua, mungkin jadi tapai jadi tampuyak juga kan aja. Jauhkan bala lah. Maka kalau ingat mati pasti senang beribadah. Makanya di dalam kitab Tanwirul Qulub, kalau kita nih ingat dengan kematian, ukrima bisalah sati asya, kita akan dimuliakan Allah 3 macam perkara. Pertama, takjilut taubah, kita bersegera bertaubat, bersegera memperbaiki kesalahan. Apabila tersalah ancap mengaku salah tuh. Sahabat Umar tuh orangnya paling jagau sudah. Sahabat nang paling berani sahabat Umar. Ujar Nabi dalam kitab Risalatul Mu'awanah, kalau iblis tuh tahu sahabat Umar ada di satu jalan, iblis memilih jalan lain. Kedua ini terperaungan dengan sahabat Umar. Kalau sahabat Umar ada di Kapuas nih, terpaksa iblis bermalam di Palangkaraya tuh. Aduh ini liwat di sini tarai. Kenapa? Karena suah dipasung Sidin. Karena mendustai Sidin.
Itu panjang kisahnya. Kaina bila-bila aja untuk ngisahkan. Artinya apa? Sahabat Umar tuh paling berani. Rupanya suatu saat buka pengajian. Sedang pengajian ini tadi mungkin agak terliwat lawas. Lalu nang hadir ada sakit parut, hendak bakantut. Makanya ulun di menaja ceramah kada mau lawas. Apalagi bertiga, sumat aja lagi. Karena amploknya sama. Begaya aja Bang. Jadi terliwat lawas, rupanya ada nang sakit parut, hendak bakantut. Ditahani sidin, alhamdulillah berhasil bakantut kada bersuara, tapi bebau. Baunya nih tahambur sampai ke sahabat Umar. Oh ya sahabat Umar, siapa nang bakantut nih? Orang pengajian kenapa bakantut? Ayo ya sahabat Umar keluar ikam, siapa nang bakantut? Bau do ikam sana, hanyar bebulik pulang. Nang bakantut bingung. Hendak keluar ketahuan kawan. Kantut tuh, ambat kita ampunnya. Maka dalam fikih kalau kita bakantut berbau sunat memicik hidung berdahulu. Jadi ngatakan aja. Bila di majelis itu ada bau kantut berdahulu micik hidung sah dah tuh. Kenapa? Biar orang kada menyangka kalau kita nampak kantut, menghilangkan fitnah. Karena mun ketahuan orang bau kantut nih tuh di kita, di mana aja kita berkumpul ada bau tuh pulang, jangan masih adol nih bakantut. Kenapa? Karena inya semalam bakantut kayak itu baunya. Makanya sunat dilindungi. Jadi kata sahabat Ali, hai sahabat Umar, baiknya jangan cuma nang bakantut disuruh keluar. Suruh keluar berataan, suruh bauduk berataan. Karena sudah bauduk berataan, berbulik berataan. Nyaman kada ketahuan siapa nang bakantut. Tapi kira sahabat Umar, bujurnya sahabat Ali ini kan supan orang. Akhirnya apa aja nang sahabat Umar? Ulun minta maaf awan nang bakantut, tak salah ulun. Coba orang kalau sudah dekat dengan kematian, ingat dengan kematian, dia selalu kalau salah tuh langsung mengaku. Kita nih kadang-kadang kulir banget ngaku salah. Ada orang di kampung kami juga kan buluh mau kada paham buluh haur, mau kada paham haur paring, mau kada paham juga bungol. Kurang benjer kada paham di apa yo. Jadi condong buluh tuh kan imbah hujan ditatak oleh orang, ujung buluh tuh karena ngalih lalu lantor. Begitu ditatak ujungnya bingkas ke atas cagat. Jadi bakas tatakan tuh tinggi 4 meter. Lewatlah orang berdua berenak. Oh janang abah nak, coba lihat di kampung nih, kada diduga ada orang nang tinggi 4 meter. Coba lihat tingginya bakasnya menatak. Oh janang anak bahai mungkin buluh tuh waktu lantor. Cahaya paharatnya pada nang tuha awak kakanak ada mau sol nang macam-macam nyesiden. Aku tadi dulu makan apa dia bujurnya anak tadi deh. Kan ngalih kita nih ngaku salah. Amun orang ingat dengan mati itu nyaman aja ngaku salah. Amun tersalah ada lang sikong lagi. Orang ini kalau kada ingat mati nasihati orang harat. Tapi di sini nasihati orang sarik sidin. Jadi anak orang ini sulak sekolah SD bulik menangis bakalahi. Oh janang abah kenapa kan bakalahi nak? Inya salah bahaya aja. Oh janang abah walaupunnya salah nak kai kada boleh bakalahi apalagi kam salah. Nurutan anak tadi. Sekalinya rupanya minggu berganti minggu, sekalinya abahnya bakalahi on tetangga. Gara-gara peranggan tanah mengakat nang sebelah kapong di non parang kumpang buka tetangga tuh anaknya bulik sekolah. Oh janang anak bah kenapa bakapungin di orang? Inya aja ambil tanah kita. Bakalahi aku janang abah. Jangan bakalahi bahaya aja. Kada boleh bakalahi. Tapi nya salah nakai. Walau nya salah bahaya, kada boleh bakalahi. Apalagi abah nang salah. Uyan abah siapa pada? Abah semalam pada. Kada boleh. Oh jangan abah. Itu kakanakan menang tuha boleh aja. Itu orang kada ingat mati ya kayak itu tuh. Tapi kalau ingat mati, kalau kada ingat mati atas wib bitaubah tadi. Suka menunda-nunda mau ulur-ulur. Kalau masih bisa mailak. Orang nang suka menunda-nunda tuh selalu gagal. Kalau kita nih menunda-nunda selalu gagal. Ibu-ibu lah contoh nyaman. Umpama ibu-ibu ini dibawai orang tolak ke pengajian. Ayo bu nah kita tolak pengajian nah yuk. Oh ya ibu-ibu kaina aja aku tahun hadapan aja mahadang imbah berenak. Rupanya sidin betianan.
hadangi orang tahun dudi imbah beranak dibawa orang pulang, ayo bu nak kita tulak pengajian, pian berjanji semalam imbah beranak, pian sudah beranak, kaina aja tahun dudi mahadang anakku ganal, anak beranak sudah tapi halus masih, kaina tahun dudi sudah ganal, ayo ha jusiden sudah anak ganal dikia orang pulang, ayo bu nak kita tolak pengajian, pian berjanji semalam amun anak sudah ganal, hija bujurai anakku ganal tapi aku betianan pulang jusiden apabila tolak pengajian ya amun suka menunda-nunda. Nang kedua, kalau kita ingat mati nih, wakana atul kalbi, hati menerima apa adanya. Orang kanaah tuh katanya tarkut tatallu'a ilal mabkut wal istirna bil maujud. Kada usah memikirakan melirik nang kada ada, cukup apa nang ada. Amun nang ada gulai nangka, jangan maangan-angan gulai kambing, kada nyaman gulai nangka tuh. Karena memang kada nyaman asli sudah. Maangan-angan pulang nan tinggi. Mun bini kita sudah indah tuha, sudah jangan maangan nang anum-anum gitu. Bebini pulang sidin kena. Jangan maangan-angan nang kadeda, nang ada aja. Coba lihat kucing. Kucing tuh nya kanaah, inya menerima apa adanya. Kucing tuh dijulungi orang ikan kepalanya makannya, julungi tulang makannya. Suahlah kucing protes, kada suah. Julungi kepala ikan ngau, jadi ngiaunya terima kasih jadinya. Julungi tulang ikan ngau ya. Bungol banget ya kucing. Cuman awak kada ngerti, tapi dimakannya juga. Julungi daging dimakannya, kucing inya menerima apa nang dijulungi. Kucing tuh diapai hajanya nerima. Masuk ke rumah, inya menanggung ikan, kita sasah bukahnya. Tekipai ikan tuh ada masalahnya. Kita hambat buritnya wan sesapu lidi, 3 kali melacung, 4 kali tak kami. Kada sari kucing. Paling setengah jam datang ya kucing dah pulang. Begamat inyat muhalawang, ngeau aja. Istilah kita boleh masuk aja. Amun kita ambil sesapu buka pulang sidin. Kucing tuh karena menerima apa adanya. Kenapa sebab? Karena kata orang nang berkisah tuh, kucing nih pernah bercita-cita hendak jadi orang hebat, tapi terbuli ke kucing pulang. Kucing ini berjalan pagi, dari pagi sampai tengah hari hendak naik ke gunung kada sampai-sampai. Sekalinya kada lewas mentipur burung terbang, sekali betungkas terbang sampai ke gunung. Umaija kucing nyamannya jadi burung, sekali betungkas terbang sampai ke gunung. Aku makam jasidin dari pagi tadi kada sampai-sampai belum. Lalu kucing berdoa, oh ya kucing ya Rab, coba pang ulun nih jadi akan burung, nyaman terbang ke gunung, sekali betungkas terbang sampai ke gunung. Karena kisah jadi, karena kalau kada jadi berkisah, jadi harus jadi. Lalu kucing jadi burung, terbang taliwat laju, tatumbur gunung, gugur tegulung, minik kepala sidin. Umai ja kucing kada nyaman jadi burung ya Rab, nyaman jadi gunung, ditumbur kada bergerak. Coba pang aku jadikan gunung, dijadikan Allah gunung. Sekalinya timbul banjir, tinggalam gunung. Mai ja kucing kada nyaman jadi gunung ya Allah. Aku lamas di bantai banyu, nyaman jadi banyu maulah lamas surang. Jadikan aku banyu ya Allah, jadikan Allah banyu. Sekali sudah jadi banyu, datang sapi, 2-3 langkah meingkang tabihira. Oma ja kucing kada nyaman jadi banyu ya Rab, kan hirai sapi, bungol banget sapi ini je mehirai aku. Nyaman jadi sapi jadikan aku sapi ya Allah, jadikan Allah sapi. Rupanya diikat tuannya, digulu awan tali, ikat ke tihang, kada kawa ke mana-mana. Oma aja kucing kada nyaman jadi sapi kan ikat tali, nyaman jadi tali ikat gulu orang. Ya Allah jadikan aku tali, jadikan Allah tali. Sakalnya malam kan ikut tikus. Ma jadi kucing kada nyaman jadi tali kan ikut tikus, nyaman jadi tikus. Hai ya Allah mengikuti orang, jadikanlah aku tikus ya Allah. Dijadikan Allah tikus siang malam karena kapung kucing ya Allah. Boleh kakan pulang ke kucing. Jadi kita nih hendak jadi nang apakah nang penting takwa dan ingat mati supaya senang beribadah. Nang ketiga, kalau kita ingat mati ini wanasyatul ibadah,
giat kita beribadah, tapi kalau lupa mati at-takasul fil ibadah. Maka itu bulan puasa ini Ijazidin tadi mendidik kita untuk menjadi orang bertakwa. Makanya 4 tanda takwa ada pada orang puasa. Yang pertama, tanda orang bertakwa itu sidik, orangnya benar, orangnya jujur. Orang puasa itu harus jujur. Apabila puasa berdusta, pahalanya terancam. Makanya dirayu sangat, dilatih sangat, dididik sangat agar kita ini jujur. Kayak apa aja kita harus jujur. Orang kalau sudah tak mulai berdusta, jangankan orang, mintuhaan bisa dustainya. Aku ada kisah kawan juga kisah, bukan ulun. Ulun ini apa nanti kisahkan bukan dari ulun, dari kawan. Jadi mun salah itu kan kita kada beresiko. Kan ceritakan punya kawan. Berarti kan ulun kada berdusta. Memang kawan berkisah kayak itu. Ya kawan, di zaman dulu ada orang pengantin hanyar. Pengantin hanyar ini dibawai mintuhannya mencari iwak, pakai lunta, pakai jela. Nah, mau kada paham pian jela lunta, mau kada paham lunta jela, mau kada paham jela bebuli ke lunta pulang. Jam 10:30 hari wabillahi taufik kayak lagi nyaman jadi penceramah nih. Bila modalnya habis diulang-ulang siapa nang tahu. Bawa minanto, nang minanto ini kebiasaan bermakan pais. Jadi singgah ke warung nukar pais, digulung ditapih, bebujul parot, handak disangki supan awan mintuha. Orang bahari itu kan supan minanton mintuha nih kedapat tiwani bepandir, kada sama wahini. Orang minanto mintuha begegawian. Kadang-kadang berjalan gin beganding tangan, ujungnya belecak lawan sidin, gantungan butul kicap pulang dah, maka butul kicap nong kenal pulang dah. Mintuha terus nang kalah karena minanto ni harat mengucok daun dom dah belak 12 kan mintuha manjang mati di tangan. Apakah dia limir telinga orang beri mana hendak bepandir awan mintuha tu kada pati mau setengah jam makan gak dua bercakap. Nah jadi dipuntalah di hujung tapih sambil bakayuh di belakang. Minanto ni kaina uja minanto dalam hatinya bila nang tuha ni menimbai lunta sadang mengguyur pais di belakang. Rupanya namin Tuhan ini kada mau menimbai ke lunta nih. Satu tumat itihi ke belakang. Napa aja namin Tuhan di pinggang minanto aku tuh maka indah bebujul. Hendak betakon supan kada betakon nak tahu. Satu tumat mangulih, sumat mangulih ke belakang parut bebujul. Jadi nang janang minanto di dalam hati ini kalau sampai tengah hari ini bisa bersih di pinggang pais kuni jidin. Maka sudah bermodal menukar, cari akal. Oh janang minanto bah timbayun jalala. Bahasa kita timbai ha jala tuh. Oh janang minanto ha wasangkutun alaina. Wah janang minanto melawan nang Tuhan nih. Oh janang minanto ha wasangkutun alaina. Amun ku timbai di sini tersangkut kaina. Oh janang minanto watajunun alaina. Kalau tersangkut tajuni kaina. Oh janang mintuha watakutun buhaya. Oh banyak mintuha takutan di buhaya. Sekali ditimbai sangkut juga. Begitu sangkut oh janang mintuha ini biasanya nang tajuni nang anom karena nang anom terpanjang napasnya. Paham nang minanto kalau sidin disuruh tajun. Tajun naik ke banyu. Pais dibawa di pinggang tadi. Sampai di bawah banyu bukan mencari lontak, bakuyak pais. Kada lawas timbul kulit pais. Bingung nang mintuha. Ini kok kenapa kulit pais nang timbul? Cakainya minanto tajun tadi sandal, timbul sandal minanto. Ini kada nyambung kulit pais. Sekalinya rupanya minanto teh kada tahan jadi banyu lawas. Pais separuh dimuntong masih. Begitu muncul di permukaan air takajut mintuha. Ayah mintuha. Di mana kau dapat pais? Oh janang minanto bah aku tajun tadi tak masuk ke warung kopi. Oh janang abah mana ada warung kopi di banyu. Lah janang anak barang bukti bah napai sepanggal dimuntong masih. Nang mintuha kada banyak pikir tajun payung lah ke laut taliwat laju dahi tatumbur tunggul.
berdarah padih naik ke permukaan air nang minanto melihat dahi mintuha berdarah aibah aja kenapa dahi pian maka berdarah itu amjana mintuha ikam nih makan pais kada dibayari lalu sarik nampun warung catoknya nih karena dahi abah terdarah nih dah mahati mintu menanto nasib dapat mintuha sama pada pembual orang kalau sudah pembual nih ngalih tapi kita bagus kalau orang itu pembual balas bebual sedekah hukumnya ada bapak orang sombong balas dengan sombong sedekah orang pembual balas dengan pembual sedekah kayak apa contohnya ada kisah kawan ulun juga ulun nih orang nih merantau nang Sekong ke Palembang merantaunya yang Sekong ke Banjarmasin bertahun-tahun kada bulikan bulik taimbai ke kampung halaman saling berbagi cerita janang merantau ke Palembang ikam setelah merantau ke Banjarmasin suahlah ke Palembang janang di Banjarmasin kada suah ulun ke Palembang di Palembang tuh ada nang aneh napa gerang jenang dari Banjarmasin tadi di Palembang tuh ada pisang tanduk jenang dari Banjarmasin di Banjar gini ada pisang tanduk tapi pisang tanduk di situ tuh luar biasa ganalnya kayak apa gerang ganalnya jenang dari Banjarmasin ikam sual aja melihat drum plastik wadah banyu toh wadah banyu nang muat 200 liter toh suahlah melihat wadah banyu nang 200 liter toh jenang dari Banjarmasin suahai bisi aku wadah banyu nang ketip nonong ganal tuh hanja pisang tanduk tuh ganalnya kayak drum wadah banyu tuh kan kau dibayangkan dah kalau pisang tanduk sebiji kayak drum wadah banyu kayak parapunnya nampak banget berdusta nang merantau ke Banjarmasin kada mau kalah juga bertanya ikam pang jesuah lah ke Banjarmasin kada suah aja Banjarmasin tuh aja ada Kuantan periok panci kawah ada paham juga lagi ulun pokoknya kawah ganal begitu pancinya ganal banget janang dari Palembang kayak apalah ganalnya ikam suah aja melihat lapangan bola suah aja main bola karap itu pancinya di Banjarmasin itu ganalnya kayak lapangan bola tuh main orang dari Palembang tadi gini apa aja panci kok kegenalan mungkin dia mempersiapkan hendak menjerang pisang munang di Palembang tuh loh kok aja tuh sedekah tuh biarnya tuh ampih berdusta kita nih kada boleh berdusta orang puasa berdusta pahala berkurang orang bertakwa kada mau berdusta yang kedua tanda orang bertakwa itu ada pada orang puasa adalah tawadu merendah hati makanya puasa ini mendidik kepada kita agar kita ini merasa rendah makanya dipandang sama kada pandang orang sugih kada pandang orang susah kada pandang kekanakan kada pandang nang tuha kada pandang santri kada pandang gurunya kalau sudah sampai waktu buka puasa semua punya hak buka kalau sampai azan subuh semua diharamkan untuk makan minum bagi orang nang kada uzur maka puasa mendidik kepada kita bahwa kita ini merasa sama orang bertakwa pun kita kada boleh merasa lebih hebat daripada orang lain sekalipun kita hebat maka itu kata sahabat Ali kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas jadilah kita di sisi Allah sepaling baik manusia tapi janganlah kita merasa sesama kita orang yang paling baik maka ada kisah imbah berkisahnya kan lagi masing-masing nutup pun kisah pandai kisah juga nah jadi ada kisah orang ini munduk dalam cerita ini cerita kawan juga 10 tahun munduk jadi hendak ampih sidin lawas dah munduk asal lingo juga ulun guru aja hendak ampih nah munduk guru kada boleh ikam belum tamat ikam belum lulus mai guru jah lawas banget sudah 10 tahun guru amun ikam hendak juga ampih ada syaratnya ikam bawakan ke hadapanku orang nang paling jelek di antara kita nih nah tapi waktunya kada lawas 3 hari aja sekalinya boleh santri nih berjalan tetamu anjing sasahnya bungolnya di sini anjing nih orang kada salah di kapongnya tajujuran mbak sidin buka
Bulik sidin, aku paham ya sidin. Orang yang paling jelek makhluk Allah di muka bumi ini anjing. Kenapa? Orang kada salah disasahnya, pinandu kada suah, punya masalah kada suah. Pernah lah kita punya masalah dengan anjing doh, kada suah, kenapa disasahnya? Apa salah kita? Kita lalu kada menjejak betisnya juga. Berarti anjing ini paling jelek. Boleh ke rumah, tapi pikir pulang, anjing paling jelek, tapi anjing kada diberati hukum. Inya mun mati, matilah sudah. Lagian anjing ini walaupun jelek, inya ada punya kelebihan. Dalam kitab Kasyifatus saja, kelebihan anjing doh ada 12 macam. Kalau ulun terangkan satu-satu sampai subuh kada selesai. Kenapa? Memang kada hafal. Antara lain, anjing itu punya sifat tawakal yang tinggi. Kemana aja anjing itu kada suah besangu. Sualah pian maitih anjing orang menyebelah ke kampung sebelah, besangu rantang, besangu nasi bungkus sualah. Ada suah anjingnya berserah hidup. Semalaman kada makan kada apa anjing dunia, santai aja, tapi dia tetap setia dengan majikannya. Yang kita hanya sawit murah, harunuman deh. Apa lalu puasa belum selesai, tarawih selesai deh. Di sana malam pertama penuh masjid. Sampai malam 15 berkurang orangnya. Di sana di Kapuas mungkin parah lagi. Ada harapan kita, berarti kita kada lebih baik daripada anjing. Kalau begitu Jusidin, aku isok cari pulang, cari tetamu orang gila. Orang gila ini kan kada karuan tampuh, pandir kada jelas, kurihing kada karuan. Ini Jusidin jelas deh, orang gila ini paling jelek sudah. Kenapa? Karena inya kada tahu di malu. Boleh ke rumah tapi pikir sidin, orang gila ini jelek tapi inya kada diberati hukum. Orang gila itu kada sembahyang kada bapak, puasa kada bapak. Inya hendak puasa karena kada masalah. Inya hendak sembahyang kada masalah. Kenapa? Karena orang gila itu kada wajib sembahyang. Karena itu memang aliran orang gila. Ya, aliran orang gila itu kada wajib sembahyang. Maka orang nang kada wajib sembahyang itu aliran ya tadi. Berarti kan inya kada diberati hukum. Inya memang aliran orang gila itu kada sembahyang, macam mana? Kada kawa diberati hukumnya. Inya mati selesai kada dituntut. Lagian orang gila ini punya kelebihan. Orang gila ini kelebihannya inya kada suah nyambati orang. Sualah pian melihat orang gila dudukan di warung kopi menyambati orang musim kumpanye, coba sualah. Kada suah. Jangankan ngintu orang gila itulah. Inya sama inya bertamun kada betaguran. Ulun menyaksikan dah di intang pondok kami ini ustad nih suaka rumah kami. Jadi ulun keluar dari rumah tuh nuju ke pondok Behunda. Orang gila nang sebelah sana tuh ada tujuh ke sini. Panuh parutnya nang apa dibutinya. Nang seikong nih nyamun mandi licak ulahnya sabun. Teperaungan kada baju kada. Aku nami teh julun bepandir apa kada orang nih. Sekalinya teperaungan tersinggul berak bahu tuh kada betaguran. Jadi bila ada di kampung kita nih orang kada mau betaguran, itu orang gila. Makanya malam ini kita mengadakan halal bihalal untuk saling menyambung tali persaudaraan. Mungkin selama ini sudah terputus, mungkin kurang akrab, mungkin kurang rapat. Maka malam ini kita mengadakan halal bihalal. Mohon maaf lahir dan batin, minal aidin wal faizin, amin Allahumma amin. Demikian saja yang dapat saya sampaikan. Nanti akan saya sambung pada bulan Maulid yang akan datang. Saya kira cukup ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.